Apolisi tsopano ayankhulapo Zokhunza kumangidwa kwa mayi Patricia Akaliati amene ali General Secretary wa chipani cha UTM. Mayiwa adamangidwa pa 24 Oktoba 2024 ndipo adagona konko, zulonso adagona konko, ndipo lero lino wina aliyense amayembekeza ndi chidwi kuti apolisi ayankhulanji pa nkhani imeneyi ya mayi Patricia Akaliati. Tsopano posachedwapa tikupasirani zimene kapena kuti malipoti amene atulusa apolisi pochita komenti nkhani imeneyi, chifukwa anthu ambiri amati kodi apolisi akutinji kuti mayi Patricia Akaliati adakawasungabe. Ndipo kumadzulo pompano apolisi atulusa kalata. Takhalani pompo tiwerengere limodzi kalata imeneyi kuti apolisi Malawi Police Service makes good progress in investigating Honorable Patricia Akaliati's conspiracy to commit a felony case, guarantees her human rights. Malawi Police Service wishes to inform the nation that it is making steady progress in investigating the case of conspiracy to commit a felony, in which one suspect, Honorable Patricia Akaliati, was arrested and charged. MP's investigations of the case is at an advanced stage, and Honorable Akaliati will appear in court on Monday, October 28, 2024. At this stage, MPs cannot reveal details of the case to the public to protect its witnesses and avoid jeopardizing its investigations. The service assures the nation in general and concerned stakeholders in particular that it is handling the case with utmost respect to fundamental human rights of the suspect. So izo ndi zimene alemba kapena kuti kalata imene atulusa a Malawi Police makamaka pa issue imeneyi kapena kuti pamene akuwaganizira mlandu, ndipo afotokoza momveka bwino kuti mlandu umenewu padakali pano sangamaulule chifukwa usokoneza za kafukufuku ina wa mlanduwo, komanso ngati njira imodzi yoteteza mboni za mlandu umenewu. Ndipo asimikizira ku mtundu wa Malawi kuti mayi Patricia Akaliati akhale akukalowa ku khoti Monday limene likubwerali pa 28 Oktoba 2024, zimene zikutanthauza kuti mayi Patricia Akaliati akhale ndithu akugona kapena kuti akusungidwabe kwa masiku mwina okwanano 4. Apaso tiwerenge mmene nkhani yomweyi ayilembera a Zodiac komanso a Times. Nkhani yomweyi a Times 360 Malawi alemba kuti apolisi sakufotokozabe mlandu weniweni umene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Akaliati adapalamula. Akaliati adakali mchitokosi cha apolisi atawamanga lachinayi powaganizira kuti adachita upo pofuna kupalamula mlandu. Mukalata imene apolisi atulusa lero imene wasayinira ndi woyankhulira wawo a Peter Kalaya yati kafukufuku wokhuza Akaliati wasonjola ndipo akaonekera ku bwalo la milandu lolemba lino. Kalatayi yati apolisiwa sangafotokoze zokhuza mlandu umene Akaliati apalamula poopa kusokoneza kafukufuku. Apolisi adati akufufuzanso anthu ena awiri amene akuwaganizira kuti adapalamula nawo limodzi mlanduwu ndi Akaliati. Apa amangofotokoza zimene kalata ija yalongosola. Ndiye mutha kuona kuti Akaliati ndithu akhale
akuasungabe ku polisi kufikira nkhani yonseyi atayilondoloza bwinobwino apolisi komanso asimikizira mtundu wa Malawi kuti mande limene likubwerali akhale akukalowa mu khoti pakuti nkhani yonse yasonjola sopano. Mu nkhani inanso imene yangotipeza kumene lero lino pa 26 October 2024 akubanja kwa Chilima amene amayimirira Joshua Valera ayankhulapo kapena kuti achita comment pa Commission of Inquiry imene President a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera akhazikisa kapena kuti ayilengeza dzulo kuti iyambe ikugwira ntchito kuyambira Monday likubwerali pa 28 October 2024. Joshua Valera ndi amenenso ankayankhulira akubanja pankamveka nthawi ina yake kuti zikuoneka ngati kubanjaku kuli munthu wina wake afuna atenge udindo umene adausiya malemu Chilima kapena kuti afuna achite zandale. Zimenezo zidali mphekesera zimene ankayankhula anthu kumakamba kuti kubanja la Chilima kukumveka zimenezo. So iwowa Joshua Valera ndi amene amayankhulira kubanjaku ndi anabweranso poyera ndi kufotokoza kuti iyayi ifetu padakali pano tikumulira m'bale wathu ndipo palibe ganizo lina lililonse lokuti tikufuna tipange zachipani kapena kuti tikufuna tilowe ndale. Tikazafuna kupanga zimenezo tizanena, koma padakali pano ifeyo sitikupanga zimenezo. So iwowa pamene dzulo President a dziko lino alengeza Commission of Inquiry, iwowa kuyimira akuchipani ayankhulapo ndipo lero lino zili mu news zimene ayankhula Joshua Valera kuyimirira ku banja la malemu Saulos Claus Chilima. So pano tikhale tikuwerenga zimene Joshua Valera ayankhula Zokhunza Commission of Inquiry imene President wa dziko lino wakhazikisa dzulo. So apa tuone pa Zodiac ndi pamene alemba zimene Joshua Valera ayankhula kapena kuti akomenta Zokhunza Commission of Inquiry imene yakhala ikufunidwa kapena kuti yakhala ikupemphedwa ndi anthu ambiri. Ndi Joshua Valera ayankhula motere. So izi ndi zimene akubanja la Chilima ayankhula kuzera mwa Joshua Valera. Ndipo Zodiac yalemba motere: akubanja la Chilima apempha kuchita zinthu poyera komanso chilungamo pakafukufuku yemwe achitike pa ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu pa 10 June. Oyimira banjali Joshua Valera ngakhale wayamikira kukhazikisidwa kwa komiti yapaderayi pakafukufukuyi wati banjali lingakonde kafukufukuyi azichitika pojambulidwa ndi nyumba zofalitsa nkhani kuti Amalawi komanso banja lawo lizisatira bwino. Padakali pano mmodzi wa akuluakulu ku chipani cha UTM Newton Kambala ati komitiyi siyokwanira kwenikweni kamba kuti ikusowekera oyimira zipani zandale maka zosusa boma mwa zina. Komabe kaswiri pandale George Chilima wati ngakhale kafukufukuyi wakhazikisidwa mochedwa aperekabe mayankho kumafunso omwe azungulira pa imfa ya Chilima komanso anthu ena 8 amene adamwalira aja. Nde zimenezi ndi zimene alemba Zodiac ndipo mukufotokoza kwawo akufotokoza kapena kuti zikusonyeza ndithu kuti akubanja kwa Chilima iwo akufunisisa kuti zinthuzi zizichitika poyera. Akati tiye tipite kwakuti tikafunse kuti zinakhala mwakuti ndithu zimenezi zijambulidwa
ndi manyumba olusa mawu amene zimakhalira kukachitika nthawi zonse zinthu zija. Zimenezi ndi zimene apempha a Joshua Varela ngati oyimirira akubanja kwa malemu Saulos Claus Chilima. Funso nkumati kodi izizi zimenezi mwina zimene apempha Joshua Varela ndizotheka adi? Ndizotheka mwina aboma kupanga consider zinthu ngati zimenezi? So tikhale tikuona kusogoloku kuti mwina ngati pempho limene apempha Joshua Varela lili lokuti litha kuthandizira kuti chilungamo kapena kuti chomwe chinachitika chenicheni kuti zikhale mene zidakhalira muja chioneke. Ndi pano tiwerenge ena mwa makomenti amene anthu aponyapo atamva kuti a Joshua Varela amene amayimirira kubanja kumeneku kwa malemu Saulos Chilima ayankhulapo kapena kuti achita komenti. So awa ndi makomenti ena amene anthu ayankhula, ndi makomenti ena tiziwerenga enawo muthaso kumaona. Komanso inu muponye makomenti anu tione kuti kodi inu mukuganizanji za commission of inquiry imene president athu a dziko lino akhazikisa dzulo. So pano tiwerenge ena mwa makomenti. Tiyambe kuwerenga makomenti, ndipo apa pali Jameson D. Mulinde akuti many loved him beyond politics. Our love for this man was not about politics, but inner passion. He gained many people's hearts, continued to rest well, our legend. Gone but not to be forgotten. Komanso akubanja chilungamo muchiziwa osatiuza inuyo bwanji. Truth Malawi akuti inenso ndipemphe akubanja and all Malawians sibwino kukhala ndi your own expectations out of what has not been done. Let them investigate freely, and whatever the report comes, let us all take it. Rest in peace, SKC forever in our hearts. Tina kumwenda kuti tidziwe mmene plan yonse inayendesedwera kufika pa mission accomplished. That's what is remaining after the German report. Rich Gombo akuti MCP singakwanise dikirani tikasintha boma kafukufuku wazachitika. Chilima had family, why not family member? Chilima was a politician, why not even a member of UTM, even the members of other opposition parties? Zizakhala zovuta anthu kuvomereza zosadira zimene mene zilili. So awo ndi makomenti kapena kuti ndemanga zina zimene anthu akuyikapo pa nkhani imene yaphulika padakali pano kuti bomano lakhazikisa commission of inquiry. Nde boma lidi lakhazikisa commission of inquiry chonchi akubanja aso ayankhulapo. So awa ni makomenti amene akuyikidwapo ndithu. Precious akuti and it will be hard to accept the outcome of the report. I assume that many people already implanted that the incident was man-made. Incident despite that, if report will be indeed authentic. Amenewo makomentena, but they were supposed to put them as well, every family members. Shupo akuti this is very much true. We need justice for all. Jeno Shawa akuti kunalembedwa basi chilichonse cha moyo chizalawa imfa. Emmanuel Mpande akuti but this is not my wale now. My condolences to the family of the Goliath for losing such a great man because of one stone. Lefan Pili akuti Newton osamangika ai koma mpaka ka negative comment kasalephere. Politics singatipititse patali. We are Malawi and still following up. Amene ndi Cosmas memory akuti good development. Alika akuti akambala mukufuna zilowe ndale osangoyamika kufuna kutamika chani. Amenewo ndi makomenti ndithu amene anthu akuyikapo pa nkhani yokhuza commission of inquiry imene aboma padakali pano akhazikisa.
ndipo akubanja akomentapo kapena kuti ayika ndemanga. Tibwerezenso tikuti akubanja akuti iwo adakakonda kuti zimenezi zikhale zikuchitika pakafukufuku ameneyi okuti chidachitika ndi chani pa 10 June. Komanso nyumba za boma zizikhala kapena kuti nyumba za mawayilesi zizikhala zikujambula kuti aliyense aziziona kuti kodi zidakhala chonchi. So inunso taponyani makomenti anu taone.